hlasak kasak ding mi he kanu a unu pi hoi men ti mi he vai khat chu azo to ke azeng di ale phet di ramdang doctor te arak phan mi ko ram arak tung mi sin zong akhan an va thlop tika letam hiau hi chu ase khauti lai lo vakir pi ko tia kan rakir pi zai man zun ek zong akhan zau khen a haw phim hlom a haw chutika ai ru chan mi ke chu khe jekan tilai thi nu iwan ram nun nak long khe ai ru chan alunga dong tuk sing hren chuliute a chun hlakha katial lai bolpin na chatap te khavani putlo agati hlakha tia le mate he a or ka tu apiak lo pathian sumpar nak chadinga pathian ram ka nak chadinga raksa ton lo kathi nu zonga hi ka hlate rak mun se tia akacha tak kacha a nai do bi ko we boy pa ti mi se chutluk azot chu ama lew alunga dong lew a chun ka zot chana nakadam ter than avanti hoi Jerusalem angai inak hlak he avantil than hoi chuchun achang thum naga khan atu chan te chan tha se hoidot nazo lai na thi lai ichir nak chana ti lai lo nalung I thleng chol chang ko ti mi thang that nak hla te kha avantil mi te kha se pathian sumpa nak cha dinga nai do khun ko we boy pa ti mi thang that nak hla salai zoom tu via te na hi va na va bang in kan zua ti na la van mi thiang zai la rem do kan sa ti na la hallelujah kham boy kan thang tha chang la Hallelujah, boy pagacha, ahin na cha, ring khane, kazot sara, dam nak na, kapechani, kangay chet chan na soma, na kantem na kumpi, kacha ahin na do khun ko boy pa mo Jerusalem thar mo Jerusalem thar ki zaitik talo in kapha vetela fulai har magram liawa hin khiram ka phakla karo chan kana angam hallelujah boy pagacha ahin na cha ring khane kazot sara dam nak na ka pe chai kangai chet san ma zona na kan tem na kaumbi katsa ahin na do khun ko e boy pa amen atu chan chan cha asi hoi do ulna cha ten ruat man thiam phai fu kho na mani aram deu mi chana tim chia te in umusi chana lai chang bum saduna kolti hallelujah boy pagacha ahin na cha ring khane kazot sara dam nak na ka pe chai
kan tem na kaung pi katsa ahin na do khun ko e boy pa katsa ahin na do khun ko e boy pa katsa ahin na do bi ko e boy pa